Ac'hanta tudoù, penaos 'mañ kont spi 'meus hor prest da heuliañ troioù-kaer Bali Breizh hag a-nevez Telo? Oh, nemet traoù kozh, Goulwena, met mont a ra mat an traoù memes tra. Daoust hag-eñ e ouiez e pelec'h emaomp? Ah ben lavar din 'ta. E Pleurdud e chapel Lokion, hag amañ e oa ur vengleuz galian ha roman lec'h ma vije tennet mein gant ul gwenn hag a zo bet implijet evit sevel kêr Vorgium Kêr Gareiz hiziv an deiz. Te oar traoù Hag evel-just, ha bet oa un templ roman amañ ivez. Ha kement hag ober. Ya. Anzav a ran on laouen-bras hirio dre ma vin tuchantik gant Joséphine Darcel pe Finn ma gavit gwelloc'h, rouanez ar c'hampous, ha marteze a-walc'h e roio din e rekipe. Piv oar? Piv oar? Ha mont a rin-me betek ul lec'h dic'hortoz, suspens, da adkavout ur strollad paotred deus Bro Pourlet anvet Kanerc'hog. Evit ar poent em eus emgav un tammig pelloc'h e Laoulan aze gant Tudi Kreker. Kalzik traoù en deus da gontañ din, Tudi. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Setu me staliet brav amañ gant Tudi Kreker ha Marcel e dad-kozh. Penaos 'mañ kont? Mat an traoù, ya. Mont a ra mat? Ya. Ya. Deut on da welet ac'hanoc'h evit komz diwar-benn ul levr anvet Le Petit Seau Rouge pe ar sailh ru, ar sailh ru bihan, digarez. Ba breton, ya. Setu. Petra gont al levr-se, Marcel? Se zo tout o istoer, quoi. Ya, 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 ya. Tout me beuiñ zo bainer. Ya. Tout do pue. Ya. Penaos e oa bet skrivet al levr-se, tu dis? Ba ma mamm eo oa deuet ba ba Hansen da gojal de tad-kozh, quoi. Ya. Neus neus skrivet o bochad traoù, quoi. Ya. Pad blez-ha-daou. Ha masen c'hwec'h pe serr vlez neus skrivet mamm Jean-Nor, quoi. Hag ar lec'h neuze ba primet an traoù ha el-se eo lañset quoi. Ah, Mais setu. bochad labour eus bet. Ya, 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 ya. Bochad labour, ya. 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 Petra eo ar sailh ru bihan, Marcel? Sailh ru bihan. Ya. Mo pa hado haig oa ba labour an zen no gado nab de Noël. Ya. Haig oe naotrou, naotrou a Laoulan quoi. Ya, ha no, int no gallo nab de Noël ha pedet tout de vugale Ya. don donet dont welet o gav sapinan a lakaat tout c'hallo o skourr. Ya. Ha mo emañ o sailh sailh ru hag o bal. Hag an dra-se poa bet da Nedeleg. Ya, mont mont da c'hoari deus ar. Ya. Al levr-se, tu dis, n'eus graet kalz a vad d'ur bern tud. Ya, Penaos 'ta? ya, gwir eo, ya, bern tud zo bet a vourra lenn al levr, quoi, blij d'an dud hag un istoer brav zo ba, ba tal-kichen Pondi, pas de pas d'ar c'honfinement, quoi, oa bet lennet al levr pa d'an dud oa ba, ba an EHPAD confinet. Jot unan oa o labourat ba du-se. Ha bep zihun oa lennet al levr hag an dra tud a oa plijet bras quoi, hag a rae vad dezho quoi, d'o, d'o spred ha d'o c'halon. Setu an dud zo ya blijade lenn un istoer hag a zo tost d'o, d'o, d'o hein quoi. Ya. Même istoer quoi. A zo, Tout zo bas zo gwir. Ya, chance, ya. Mais santet e vez mat gwiriñ ar gaozeadenn etre ur verc'h hag he zad hag, hag e teu an holl eñvorennoù e-giz-se. E pelec'h eus tu prenañ al levr-se, Marcel? Pelec'h eus tu prenañ anezhañ? Ba ven-mañ gwelet al levr. Ba miriaou, ba miriaou zo. Ah ya. Ba etre ar marché Imaginary zo Gerlou Bochat. Ya. Matre, neuze ma fell d'an dud prenañ anezhañ e daou mont betek ar Gemene. Reiñ an sklavo kozh a la lavar an komandet Ya. dre, dre post. Ya, Ah, ya. moyen zo de, Ah, ya, de matre. commander ba, Matre, dre internet quoi. Ya, ya. Matre, matre. Ah, maman oa il eo partout. Ba ya, c'hwi zo c'hwi zo bet souezhet de welet oe intereset an dud quoi. Ah ya. Ya. Bet trugarez vras d'ar Marcel da vezañ kontet deomp istor ar sail rubien. Tudi neveso ez eus bet klevet koz kalzik deus ul labour master teus graet diwar-benn ba diwar-benn gwelet vo diwar-benn petra a drugarez da gelaouadenn Bleuenn ar Borgn. Setu mouezh Bastian Bot o tasoniñ en un davarn a Blougastell, kant tri bloaz warn-ugent goude ma vefe bet enrollet. Fromet an dud ha dreist-holl fromet Bernez Kerdraoñ, mab Q, Bastian Bot. Ben a fin ez eus ur ster d'am buhez, ur ster d'am istor e komprenan ur bern darvoudoù bremañ a zo bet 'barzh ar familh. Unan deus ar c'hoshañ enrolladennoù e brezhoneg eo. Ar c'hazetenner Tudi Crequer eo en deus kavet identelezh an dud a glever enno. Ar Vreizhiz-se o doa kemeret perzh e diskouezadeg hollvedel Pariz e 1900. Un darvoud bras abominabl da ginnig industriezh hag arzoù Bro-Frañs, met ivez revadennoù hag he froviñsoù. Ul lec'h enklask dibar evit an antropologour Léon Azoulay, pourmen a rae dre an diskouezadeg ur fonograf gantañ. E-pad pemp miz 'neus redet aze ba, ba alezoù hag all an diskouezadeg etrevroadel evit dastum mouezhioù, sonioù, kanaouennoù, tonioù deus ar bed a-bezh hag gant ar pal ya sevel ur mirdi deus de sonioù ha yezhoù an holl kevandirioù. E-kreiz kinkladurioù folklorel Pavilhon Breizh e enroll mouezh Bastian Bot, hini e Veralin, Ar re meur a Vreizhad all ivez. Chomet oa an enrolladennoù-se war rolloù koar e-pad ouzhpenn ur c'hantved e levraoueg broadel Frañs. Nebeut bloavezhioù zo en deus dijoloet Tudi Crequer e oa anezho. Gant notennoù Léon Azoulay ha kazetennoù ar mare en deus lakaet anvioù war ar mouezhioù-se. An dra-se zo brav memestra da, da adskoulmañ un tammig ul liamm gant ur brezhoneg ken kozh ha se, gant tud ganet e-kreiz an naontekvet kantved. An dra-se n'eus Ya, oa eviton un doare da, da vont da furchal ba, ba trepasoù an, an amzer un tammig. Un tamm istor evit brasañ plijadur Bernez Kerdraoñ, deskiñ a ra hiziv ar ganaouenn kanet gant e dad-ku, kant tri bloaz warn-ugent zo. Tudi, gwelet hon eus e oa fromet-kenañ Bernez Kerdraoñ gant en ur selaou an enrolladennoù-se. Daoust hag-eñ out bet fromet te ivez pa 'teus klevet anezho evit ar wech kentañ? Kemend-all, kemend-all. Ya, ya, soñj 'm eus eo on o pas o leñvañ, met memestra fromet-tre, ya. O klevet, ya, mouezhioù ken kozh e brezhoneg. On fromet o, o c'houzout 'veze e chome ur roud, quoi, deus roudoù deus, deus brezhoneg ar, brezhoneg ar vro, quoi, brezhoneg ar bobl, deus ar prantad-se quoi. Penaos 'toa diskoachet an enrolladennoù-se? Ba, wech kentañ 'moa klevet kaoz e oa un tammig dre zigouez neuze vignonez din hag a oa e staj ba BNF o lârtin e oa bet lakaet da, da furchal ba, ba ur stok kozh quoi hag vi renabliñ tout hag hi lâr din just oh ba soñj din ez eus enrolladennoù e brezhoneg. Hag o kas din neuze an enrolladenn hag me o selaou, ah bah ya, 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 brezhoneg, ya, ya, zenier, ya, ya, deus Plouider, se oa enrolladennoù naontek an daou neuze de, gant ur vaouez deus Plouider. Da c'houde 'm eus lakaet ma fri ba tout an dielloù kozh eus ar prantad-se, quoi. Hag e chom c'hoazh? Hag e chom c'hoazh traoù ha n'int ket bet selaouet abaoe ouzhpenn ur c'hantved. Ok. Zo da vezañ niverennet ha tout. Setu aze eus ur memes tra labour d'ober evit derc'hel derc'hel an danvez-se quoi, hag a zo prisius an teñzorioù ar c'hantved diwezhañ quoi. Hag emaout o vont da studiañ an dra-se? Ya, setu. Aze on lañset gant un dezenn bremañ. Ya. Vi, vi studial tout se. Setu evit renabliñ, evit petra kompren petra zo, zo bet kanet dreist-holl, kanaouennoù eo dreist-holl, ha petra zo bet lavaret, ha piv zo bet, ivez an dra-se zo pouezus eviton quoi. Gouzout piv zo bet enrollet ha petra oa o istor dezho quoi. Ya. N'int ket just mouezhioù pe kanaouennoù, met tud zo a-drek quoi. Hag al labour-se 'teus graet e Breizh pe en Iwerzhon peogwir ret out kuit en Iwerzhon 'pad kazimant daou vloaz? Eh bah ya. Pelec'h 'peus graet al labour-se? Bah kentoc'h en Iwerzhon. En Iwerzhon kentoc'h? Ya, ya. Forzh penaos 'mije ket gellet kemend-all ober e Breizh peogwir e oa ar c'honfinement. Ah ya. Setu e oa bo kerkoulz mont da, da gantreal e ba Bro-All quoi. Ya, setu. Setu en em gavet en Iwerzhon oan o studial ar brezhoneg. Ya, ya. Et tout du-se evit studiañ brezhoneg? Ba benn ar fin, ya. Benn ar fin, ya. Met e penn kentañ, petra oas bet ober eno? Eh ben, evit Iwerzhon oa kentoc'h deskiñ saozneg, just war. Ah ya. Met peger e oa ar c'honfinement, oa ket tu kement-se deskiñ saozneg ganin. Ah Setu bah non. goude c'hwec'h miz nemetken. Setu ar c'hwec'h miz kentañ. pa oan en Iwerzhon 'meus desket brezhoneg kentoc'h. Ah ba fentus eo, Ha ouais. goude 'meus desket saozneg, ha goude un tammig gouezeleg neuze. Hag un dra bennak souezhus a zo erruet ganit e bro Iwerzhon, goulennet eo bet diganit bezañ fixeur. Petra eo bezañ fixeur? Ba, fixeur eo prientiñ tout evit ar skipailh tele neuze, pe kazetennoù all, met dreist-holl evit an tele, hag eo paotr ar vro 'benn fin, hag e preparez tout quoi, hag goude-se pa erru ar skipailh tele evit just daou pe tri devezh, tout zo tout tout zo prest quoi. Tout an dud zo bet tamm kaste hag e ouezont petra vo lavaret da beder e yimp, e pelec'h hag eo eo bet graet tout al labour quoi. Prientiñ. Prientiñ. Setu hag ar fixeur zo se ivez heñchañ an dud quoi. Pa Ah ya, setu ya. Labouret gant ur skipailh deus setu France Daou evit ar JT eo diwar-benn petra ar roue nevez o en em gavout e Belfast. Hag aze oa ba, digemer anezho de lun de noz hag evit prientiñ ur reportaj evit d'ar meurzh de noz quoi. E oa ret dezho gouzout pelec'h 'mañ quoi. Ya, setu. Pelec'h karter mont. Evit chom hep bezañ kollet. Ya, ya, ya. Aze oa evit un abadenn war France Daou ivez anvet Nous les Européens. Petra eo an abadenn-se? Aze zo un abadenn a ra benn ar fin a zad bep zihun de ba vro all en Europa evit diskouez traoù traoù mat a zo da mennozhioù mat evit kas fin evit lakaat ar bed marteze da vont gwelloc'h. Hag aze oa bet filmet un dra ba skolioù dreist-holl peogwir ez eus ur programm, ur plan bras e Republik neuze evit skoazell al lec'hioù ma 'z eus ba muioc'h a dud paour gant diaezamantoù ha marteze e vefe diaesoc'h dezho mont da skolioù-meur ivez. Setu aze ez eus ur programm hag a zo interesant-bras hag ar reportaj ya, a zo bet filmet diwar-benn ar sujed-mañ. Ma teus c'hoant emañ o vont diouzhtu da welet un tañva deus an abadenn-se, Nous les Européens, a oa bet skignet war France Daou e miz Du tremenet. Skoliatet eo Jack e Letterkenny, brasañ kêr a zo e Donegal. En e lise eo Maggie a zo e karg eus ar vugale gant diaesterioù. No, 22. Sorry. Everybody all right? Did you have your breakfast? Big smiles now. Love to meet you. I've been driving along. Kelennerez sonerezh eo, tennañ ra gounit eus an dijuniñ evit skoulmañ un darempred a fichañs gant ar skolidi. Gee, Matt. How are you? Look who it is. Our pal. Sit down, relax. Kreñfaat al liammoù gant ar re yaouank ha gant o familh eo he c'hefridi. Jack a vez heuliet gant Maggie war ar pemdez. Good to see you. Now, I want to ask you one final question. When did you get the haircut? Friday. Friday's fantastic job. Hello, hello, hello. Ladies, can we have breakfast, please? Yep. One of those. Porridge, beans, eggs. Are you still not happy about going to school? You don't want to go to school? No, not really. I don't know myself what's going on because I just a different mindset every day, basically. Why do you want to leave school anyway? I want to go out working and just make money. I want to make millions. I want to be a millionaire. Make million, make, make millions, be a millionaire. Yeah. But not finish school? No. We would really like you to stay in school for a lot of reasons. First of all, you're super intelligent. You're very gifted in all your subjects. We want you to to continue on your education. Then the world, everything opens up to you, all the opportunities. An abadenn en he fezh a c'helled adkavout war al lec'hienn France Pik TV. Tudi da gustum e vez goulennet digant tud ar vro sikour ar skipailhoù tele o tont eus an estrenvro. Penaos out te en em gavet e-barzh ar jeu-se? Ba, dre zegouezh ur mod all, peogwir ur vignonez doa labouret evito hag hi zo staliet ba, ba Edinburgh e Bro-Skos. Ha setu p'o deus goulennet e ma hanve un bennak ba Iwerzhon e en Donegal, neus lavaret ba ya paotr hag a zo kazetenner hag Setu. deus Breizh hag ah ba laouen. Hag benn ar fin eo eo aesoc'h evito ivez kaozeal gant ba ur c'hazetenner Ya, ouzhpenn a setu. vicher. Setu, setu. Hag unan a oar galleg evito eo aesoc'h, mais ah, dre ma oan me o vevañ, n'eo ket just e vakañsiñ Ya, en ya, ya, Donegal, ya. bon, e oa mat evito, quoi. Ah, Ya. ben, teus stresoù un tammig an Iwerzhonad Ah ba, alies e krede an dud e oan Robert Goap a zaen gant pouez-mouezh deus Bro-C'hall. Ah, ya, ya, lod o deus kredet pad pell amzer e oan deus ar vro, quoi. Ah, bah, ya, Ah, setu. Mais tres bro Donegal peus, ba, ya, ya, goudron, mais... Me n'on ket. Ya, me n'on ket, setu keit ha ma zaren me fek, Ba, ben a fin an dud a grede oan deus ar vro, quoi. Incognito. Incognito. Setu, penn da benn. Petra neus degaset dit ar VHC? Ba, ur bern traoù meus ra, dija meus war yezhoù meus desket saozneg. Ha da'm soñj dre deskiñ saozneg meus peurzesket ar brezhoneg ivez. Ya. Meus graet ur staj gouezelek, setu desket Ah, un ya, tammig ivez. gouezelek. Ha gwelet ba, pezh o mod eo un damheñvel, met meus tra disheñvel mat deus ar brezhoneg. Ya. Ha ya, darempredet a vro hag a soñje din a hanveen mat war hag ben a fin tamm bet, quoi. Tamm ebet. Tamm ebet. Ha bremañ teus ar santimant anveout mat ar vro-se? Ha goût a ran bremañ n'anvean ket mat. Ah, Ar setu. vro, setu bern Setu, traoù zo setu. c'hoazh. Ha me zo chomet kentoc'h e hanternoz ar vro. Ya. Setu e chom c'hoazh tout ar c'hreisteiz da da zaremprediñ, quoi. Da zijoloi. Ya, ya, da vat. Evit ar poent emaout o soñj chom ur prantadig e Breizh memestra? Ya, memestra, ya, Ya. ya. Chom un tammig tranquille. Ha Studi un tamm? Setu, ya, ya, Matre. memestra. Eh bien, fur, hag goude-se, kredap, michañs mont en-dro un tammig en Iwerzhon, ya. Ya. Matre. Bet trugarez vras dit tudi hag Ba, merci bras deoc'h. ken ar wechall gant plijadur e momp dustu o vont da adkavout Telo gant e gouviat. A setume e nijva gwiskri e brogerne hag adkevet em eus Cédric Binet, penaos m'en kont? Mon ara. Mon ara, dit dans ar glav, hein. Je dis dans ar glav, mais bon, Mais nous nous ket ket à faire. Ben ya, mais nous ket deus Brogerne, te Cédric? Non, chet nan, me zo mi a vro-duenet, chentor. Ya. Ker, ben, vro aman, et forpel, markaret, d'un tural a Gourin, kouchti Djemne, Rouchti. A Rouchti, si Ya. tu. Hag se zo bro pourlet, ne. Ba, bro pourlet, ya. Matre. Bro pourlet, ya. Hag a ze n'om ket e bro pourlet. Nan, ba, Brogerne. Setu. An dev zo aman, quoi. Hag lar din te zo bet dilennet e tiker a Rouchti, just a. Ya, ou des pelles brema, me zo me eilmer, m'avait la Ya. i Rouchti, ya. Tremen ar aman an traoù? Mon aura, plus jadur, bon, bah, zo, il m'a de passang un amzer e gobertra, ne lan gobert tout ur per on eus Non. mont d'ober, alas, mais bon, ma intéressante, quoi, on sait gober un drabenak, Ya. et et de Rochti, quoi. Hag perak peus bet c'hoant d'en em lancer evel se e beder politikerez? Betcha de oant. Betcha de oant, zo digoueiet e Rouchti, pemzek ple brema. Ya. Hag me oe, enfin, be oe mer, oe ama, ur listen eus o be digoret, markaret, Ya. hag unan zo eid, zo eid houlengenang, ma m'avait koutan gober, meus laret bo, me velei, non de chaussure, hag meus lakaat me han, ha ben a fin meus o be chouejet eid ur werchetan, Ya. un eid duereve, hag un dervet me chouejet bout de eilmer eus sort, quoi. Matre. Setu. Bon, Andrei hag emer meus ra kalzig amzer. Ya, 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 pas hag amzer, mais bon, ma façon de... Ker non chet hag ur vro, quoi. Ya. Non chet hag ur rochti, meus o me kouchte en Orient, chentor. Mais degemeret ou bemat meus ra. Bah, je tue. Mais oui, même souhaite, ker me songeait pas ce bout de chouejet. Mais bon, mes pères zo mat, zo evit, evit gober connaissance goten dut, hag a dizolang ur vro, ma dra fiscal. quoi. Ya. Ya. Bon, on ket tout, hein, dedon maman vil kozel de son erezi. Ya. Pugur out corner, baz ur strollad potret. Potret, ya. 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 Corner Potret, corner rock. De chemin potret godom di, ya. Hag bezo un doare un tammig souezus keñver mezo deus pot Brogerne. Ya. Kan a diskan a ouion petrae. Ya. Mais Bro-Jonet eve kan a diskan un tammig ispicial. Ya, ne ket kan nom tchet dev a dev, dija. Setu. Bezo ber petur strollad. Ya. Ya sunan a gas ar sonen, hag ur erral respont. Hag stel m'avait kavet i bro c'halawet, markaret, Ya. quoi, bro gallo, même stra, quoi. Et ben juste war, chilaomp neuze ar strollad potret an vet kan ar c'hok. Hag an me neve Jean Gwen, hag an me neve Jean Gwen. Eus ou paset, eus ou paset, i dremen gargaten, eus ou paset, eus ou paset, i dremen gargaten. Ar gant me neve Jean ru, ar gant me neve Jean ru. Ez o chomet, ez o chomet, ir gant an an doaru, ez o chomet, ez o chomet, ir gant an an doaru. Ar gant me neve Jean glas, ar gant me neve Jean glas. Ez o paset, ez o paset, trem gargaten den jas, ez o paset, ez o paset, trem gargaten den jas. Ar gant me jo e chakene, ar gant me jo e chakene, eus o chomet, eus o chomet, de bei mendele, eus o chomet, eus o chomet, de bei mendele. Agat kavet em eus ur c'haneral deus ar strollad kan ur c'hok, Maxime Morvan kree, penaos mañ Ma den trev, get an Bon, ba matre, de debrao gant ar, ha? Ba merci. Voilà. Petra peus kanet domp, eh? Ni beus lâret ouzh sonnen ha nemet fouer gwil meuchel il an devant. Il an devant, brodunet, quoi. Ya, ne zo pell a zo l'an devant, mais bon. Lardinta, gant kan ar c'hok ve kanet nemet traoù deus brodunet gant ar? O dieu, dieu men sort trev, hein. Ya. Mais brodunet a gontam bro pour la deve. Ya. Ya. Puis ur c'hwizol memes tra deus brodunet, hein. Ya, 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 ya. Mais un répertoire tchentor de gawi d'Ormour, Ya. amni, mais ma Alex Genemni a yon zo hag ur vro pourlet, neus yon gasa gavot de zan Matre, gavoten pourlet, André, vo komzet bremaik gant Alexandre. Piv a zo barzh ar strollad kan ar c'hok? Kamaradet, Ya. déjà. Tud an avant verso, Cédric Binet, Ya. Alexandre Romieux, Matre. Boué Junel Thierry, Ya. an arvet sur gwal, yon soneg... Ramoneur de Menhir. Ma soneg Ramoneur de Menhir, Ya. brema. Mezo arrive ar l'air. Ya. Bouzo Steven Pierre. Ya. Ha Gwendal Le Ruyette, Matre. ve Genemni Maraver. Matre. Voilà. Da la neus nemet potret. Non, Mais perak, ta? Eh ben, Mosson, comment se oui, Mosson, hag Ya. esor habit de nivel det Ya. Marsewal de son ain. Matre. Ha perak out bet desachete, Maxime, gant kan a wenou en gounel ar vro, se? Ba, dont che gant dama, mais pe ouen commence diskein breton, Ya. yeah. famille dre alliance kochte en Orient, ne se me tu accent ur vro, Ya. ha ne se ur son eneu hag ur vro blujadin eo. Ya, mais juste. Mosson ouen commence. Traoù en gounel ne meken gant kan ar c'hok, ne ket traoù bet skrivet gant ar? Tu mets très court. Ya. Très court d'ur liaison quoi. Juste war ar son en beus laret zo zo undra zo bekavet dir mission Bretagne 1939. Matre. Zo zo o pneus with dei ethnologuet a Paris da enregistrer du drema. Hag ar son en se zo pe enregistrer dital dunet i surur. Matre. Pas etre dunet Ya, ya. doare quoi. A petrement tout ur son en la ramni zo pe pe disque ken dut pe petrement klevet à Dastum, pe Ya. yeah. trev Dastum, gant association Dastum. Dastuvet gant tud a Vilvern, quoi. Ya, de ah bah, ar du vro. men sort. Kavet em eus un diel barz archivou France Tri, Maxime, gant ar gandourez deus Pourlet, just war, bro Pourlet, Ya. Marie Arnay, deus Ah, ta ya. gant eus betro da glevenei. A dom sur ya, Ya. hon zo an avet. Ya. A Brijek. A Brijek, setu, Ya, ya, manke ya. gwall bell deus amañ. Na, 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 na. Setu na, na. neuze, Chilaouomp, Marie Arnay, Boest an diel, beden rolet e min ar c'hant tri ha pevar ugent. Mai duze bani ham, mai duze bani ham. I company ma baby an, olair, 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 millionaire, olair, olair, millionaire. Ma dormile neer je je daad, ma dormile neer je je daad. Me zo hond on trugari kadolaar, olaar, olaar, milinaar, olaar, olaar, milinaar. N'eo ket diaes ober an traoù-se, Marie? N'eo ket diaes. Non. Non, mais het doe ik een habitude. Dus we kunnen laten zien, het is difficile, nee, weer facile. Hag evit kanañ. Oh, dan- Diaes eo deskiñ kanañ? Oh ja, is al heel disco kano. Kranen open me ze klauwen he on dei de on dei. Al me klauwen he hier binnen wacht me pe goeien he. Tout. We boemen moet jij disco in die tijd zijn. Gant piv peus desket kanañ? Je me saat, je mam, je me broer au. Had je tuderel we? Me speklauwet. Me dein ziske. Pe me ze klauwen je me de kan al Meus disket gant an aben oa. Yaouank oac'h? O, dam, ya, o, buteuil, oan bet foar kour pe gouien kanal, me meus emaer ober. Ha pler ez eo an dud da ganañ mod-se? O, dam dizaout eus imni kanal. Vous êtes kas an dud skol, vous êtes kas an dud diwall eus all. C'hwi d'oc'h ket bet d'ar skol? War mi santer benek un pe da dout au gwan ya un pe pas skol naus. Men zo wat ai Brussel poarze gwan pen pe chom pe au gwan ya pe da was skol naus war. Me pe gwi un dramnek me. Da oa Brussel, me vous êtes ka goula un na nite vous êtes gwa skol naus. Ha setu me gant ur c'haneral deus ar strollad Kan ur C'hok, Alexandre Romieux. Penaos emañ kont, Alexandre? Madame Traoù. Madame Traoù, bon, on ket brav an amzer emañ e gwiskri. Bah non, mais bon. Deus hag-eñ peus dija graet un tammig karnij? Pas ket met n'eo ket... Pas de Non, te zo kentoc'h troet war an dañs hag ar c'han. Ya, kentoc'h. Lâr din 'ta, pegoulz out krog da ganañ gant Kan ar C'hok? Deus soñj, kroget 'meus àr-dro 20 vlez, e-raok em boa groet concours Kan ur Bobl. Ya. Me-unan. Matre. Hag ober kan de glevet. Ya. Ha renkontret 'meus ba ma mignoned deus ben Cédric. Ya. Ha Gwenel Kere, e-raok, ha ni boe décidet ba commence aventure Kan ur C'hok avec peut oe dem changement oe concours Kassabar ban Arvor. Matre, et de war mag ganeoc'h? Ya, geruzurion, non mais gwir mais geruzurion traoù. Ya. Hag te zo ivez dañsour. Ya. E karg keltiek ar c'hwesti. Ya. Dañserien ar vro Pourlet. Dañserien ar vro Pourlet. Kroget 'meus un dañs ya, àr-dro pa ma gudenn vle. Gudenn, ya. Ha setu, bon, setu gudenn vle dañsal ur ramp kar keltiek c'husti, 'meus groet ben kalazreu dañset neus ge bagad Lanbive, eveu, ha setu. Matre, plijadur zo gant ar c'helc'h neuze. Ya, plijadur zo kar keltiek c'husti, e dañsal ben gavot un pourlet sur Bah ya. Ha lâr din 'ta just a-walc'h, me n'on ket paotr bro Pourlet. Ya. Bewech 'meus gwelet tud o tañsal Pourlet, gwelet 'meus ar baotred o lammat mod-se. Ya. Je dit diskouez un tammig din penaos 'vez dañset da dañs ar bro? Penaos je vais danser gavotenn pourlet, Ya. ur gavotenn an sen ba bouzou aer amzer sur wall, mais un tammig difor hag ur gavotenn rel i. Peogwir bouzou muioc'h a penaos muioc'h a hag ur per vel lâret er vro pourlet muioc'h a beudjon. Beudjon. Ya. Da lâret eo. Ya, ner quoi ma faota. Ya. Hag ur pazieu zo pas pozet, mais saillet. Tout ur pozieu zo saillet. Da nijal quoi. Ya. Bah ya, bah, sur voilà. Setu. Ha d'ur fin, bah, vous pouvez groet bah, ur lamm, ma faota, ma sen. Matre. Ya. Ha se zo just evit ar baotred. Ar merc'hed a vez lammet ganto ivez? Non, mais mirc'hed ne rant ket trabeut, ne rant ket trabeut, det ket gwir. Non, det ket gwir. Da oe dougen ar Ya, ya, baotred. ya. An dra n'eo ket aes kennebeut. Det ket an nat, non. Ha deus hag-eñ vez graet kenstrivadegoù gant ar c'helc'h? Gobir ur ramp kenstrivadegeu, ir rummad, bout rummad excellence. Matre. Ir rummad excellence ken gevredat ba ken Ken leur leur bremañ, ya. e-raok oe war leur. Ha setu nizouni dañsal ir rummad excellence a c'houde Dem changement dek vlez dija. Pell zo dija. Ya, pell zo. Mais n'eo ket tout ar genstrivadegoù, hein. Da oe kemer plijadur evel Ah bah ya, sur voilà. Bah ya. Merci dit, Alexandre. Ha bremañ mont vont da gederc'hel da veajiñ er vro, amañ, er vro Pourlet. Daoust hag-eñ peus bet tro dija da glevout anv deus ar soner bombard Poupou? Ya, sur wal. Brudet mat amañ, Ronan Hirien zo bet o welet Poupou, ur soner etre div vro. An ma ster ele, ha setu ban tuel-noz ma bro rouantelezh Kerne, ha an ma rouantelezh Gwened, quoi. Ha pezh rize c'hlañ an amzer rock romanet etre pobloù Osimi ha Gwenediz. Dominique Pouleriguen en deus entroad a bep tu d'an ele. Soner pourlet eo, koulz ha soner duig pechtoù. Sonrin e oa dot zo mir karlon ba, ba on sonerezh. Me oa ba ker keltiek Langonnet, ker keltiek war en hon tadoù, ka daou ker keltiek oa ba Langon oa war en hon tadoù ha korollerien an ele, a oa ba quoi. Me oa ba Langonnet, quoi. Ha ni oa tri re pod yaouank ba ban tier, quoi, ba Langonnet ha Pepin a pep hini da c'hoant grog da zont, ha ni rizay an tri sambes, quoi. Na lec'h pe meus desket un tamm, meus krog da zont ga Michel Derain, quoi. Ha zoneg a Bigno bras, ha kalz eurejou, ha pardonioù, ha festioloz, me meus, meus grei ganton, quoi. Krog ma ba la 77 d'ober kentrivagez e perzhken chapel Penti, quoi. Oa kentrivagez pourlet, ba duz neuzen, quoi. Bremañ ma ba Zan-Iwan Bubri. Kalz komperio meus bet, quoi. Gallo ne se par de pel, mais gallo ba, ba pel pelach giz ga na meus vraiment e Pascal Salvar, quoi. Dominique Pouleriguen, Poupou, en deus bet savet tonioù ivez. Tonioù sioul ha tonioù da zañsal pourlet. Wechoù deus tra peben klas, giz-se quoi. Ha wechoù un ton dim yon ket perak. Ha koulz ha ken ven dob dribla mo ket nitra. Hein. Wechoù ta, ta soñjo din giz-se quoi. Hein. An drebont dañsal a grog buan dañserien pa vez Poupou e seniñ. Salut Dorfin, penaos 'mañ kont? Salut toi. Mont a ra? Ya. Bon, me zo, me zo laouen bras gwelet ac'hanoc'h hirio, peger c'hwi zo rouanez ar c'hrampoer er vro. Ah. Oh, geo, geo, memestra. Ya, bon, lakam. Gouest oc'h d'ober krampouezh a bep seurt. Ya. Gwinizh. Ya. Gwinizh du. Ya. Krampouezh tano. Ya. Krampouezh lardet. Ya. Ha galet. Ha galet. Petra eo galet? Petra ha galet? Eh ben, galet eo gaitr euh, lakaet aladoar banne. Eh ben, hui, hui boe'h aladoar, boe'h diskron au aladoar ha hui boe'h ane, hui ra purée dioute, purée ha do kan e purée tena. Ya. Ha neuzen hui behe gaid o purée d'or, eh ben hui hui chuia o purée, ba ro koupen, ba ven ma o pleut, hui laka o pleut ba, ba goupen, Ya. hui chuia o, o purée arne. Ha peus met mélangeañ an traoù zo diout torn, e sen, a lakaat o, o pras mat, un tamm diouzhtu tamm diouzh pa ne zo mat. Ya. Ha neuzen mélangeañ mat an traoù sen, na me halen gros, e ben laka o pras mat, e ben ma prest d'ober d'ober galet. Hag an dra e vez graet e bro pourlet meken? Ya, traoù zo graet pa vro pourlet. Ha ma se pa pelloc'h, hein, traoù zo chom ba, ba vro pourlet. Hein. Ah, matre. Gal, galet, galet diout al ladoar. Ar c'hwi zo bet krampouzerez pad, pad ho puhez hag 20 vloaz zo emaoc'h war ho leve, echu eo 20 vloaz zo, met kenderc'hel a rit d'ober krampouezh, bep sun, bep gwener. Ya. Ya? Ya. Sevel a rit abred evit se? O me za a kourse vitin, hein, me gar a bout tranquil, tranquil bob me zraou ezen, ha lakaat me bras mat. Ja. Hag a lec'h be hun prush me evem hafe, lakaat me veo a me saon, an deus lakaat un taon prush toe, ha huli un taon, huli un taon an de huli, lakaat me vitesse de, de, de huli un taon. Mat. Ah. Deus koz me gar a bout tranquil ober me, me rampoer, he zo duel. Ah, setu. Hel do duel hel do mat oc'h peu en gait hue ingal hoc'h. Ha vi piv eo? Vi piv e... Ben, mra o bochat ma ut me bugale, me bugale bihan. Ya. Blija krampouezh he bep deux. Sûr. Ya. An ze ma handerau me helsen quoi, hein. Kant bro kant giz a vez lavaret hag ar memes tra eo evit ar c'hrampouezh, bet e oa Ronan Hirrien o kejañ gant ur c'hrampouezher yaouank. Tost er bloaz zo o deus digoret Christophe Bernard hag e zousig Pauline an ti-krampouezh ar C'hovel gozh e karter Kerchopin 'barzh e Kleger. Christophe n'eo ket met pemp ploaz warn-ugent met pell zo en deus desket ober krampouezh. Moi chomeit ouian chet dek vlez marse quoi. Me me mer e beurpet krampouer d'ur juiner. Hag penaos moe gout de, de ouiet penaos gober ur bras. Neuze me zikoure ani d'ober ur bras. Un traoù neus komañset mosse quoi. De gomañs me laken d'or aveiti. Hag ar lec'h pe oe arriv re gour me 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 aveit gober quoi, oe arriv re añsion mar karet, ben il a ken d'or ha me remañ ur bras. Hag un traoù neus komañset mosse quoi. Bilage me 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 penaos pemeus chemeret un ti krampouer, nain chetan, oa bat chistinit du-se. Il a re dain ben chetu ou héritage. Ha me lâre ha me petra vo me héritage neuze ben chetu me bilage, me oa emaint koutan ha fier me lâr deoc'h. Peogwir e plije dezhañ ober krampouezh e oa deuet ar soñj dezhañ ha d'e gamaradez da zelc'her en ti-krampouezh, 'barzh e Kistinig da gentañ e-pad tri bloaz hanter. Me laka Jenortu, me me laka eu an tammig blot jener bar. Tremañ veze gwraet mosse. Traoù-se oa a-gost un amzer gour, penaos ur blot jenortu oa ret ger mar karet. Hag re gour lâre ivez oa aesoc'h d'ober ur rampouer àr-lerc'h. D'e zek vloaz en doa desket Christophe ober an toaz, met n'en deus ket gouezet led anezhañ ha lakaat mat an tan hiniennañ a-raok e bevarzek vloaz. Baramañ vez gwraet krampouezh kentoc'h tennañ kwa. N'int ket teñv anezhi. On, on tennañ hag penaos war pouezh mat kwa. Me la ivez re añsion, re gour ma faotador hag zo dija amañ houlennañ da gomañs ur grampouezhenn da lakaat bar-leribot, unan pe div mosse, unan pe div grampouezhenn da lakaat bar-leribot, tennañ neuze, hag àr-lerc'h meur a wer e c'houlenna ivez krampouezh un tammig teñvoc'h, John-nu peotramant Joamonen, met anze me laka un tammig muioc'h a bras ur sort quoi. Jambon champignon crème fraîche. Traoù a bep seurt 'vez lakaet war ar c'hrampouezh bremañ. Christophe en deus implijet e vamm da sikour anezhañ d'ober krampouezh. Ha Pauline a zigemer an dud, a servij anezho hag a ra war-dro ar paperioù. Un afer familh neuze hag a dro mat. Neuze, fin, c'hwi zo paouez gwelet Christophe aze. Oh ya. Petra soñjit deus Christophe? Hein? Petra soñjit deus an ti-krampouezh? Oh ben hennezh on da yaouank a zo energik a zo bevañ an surton hein. Ya. Oh là. Ya, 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 ya. Oh. Gwelet peus 'neañ ober krampouezh dija? Ya, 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 Dieu monsieur ober krampouezh. Barrek eo. Ya. Ya. Graet n'eus pas monsieur e non pidi am ar re, re lardet, n'eus ket re tanajen amañ. Ya. Ah non. Non. Non, non, non. Hon re re lardet. Matre. Lakaet on nu anezhe. Voilà. Matre. Ya. Fin, lâret peus din ivez e plije kalz deoc'h ar pardonioù. Ya. Peseurt pardonioù zo er vro amañ? Peseurt pardonioù? Ah ben... N'eus ket deit da fotogen, e penn me me ziskouez Me gait de krampouezh pa pardonioù am-eus Ma pardon changement ba-sen. Man doe, me faisait damat te boel on genai. Tu me da dud de veze, leun a dud. Oc'hpenn damai veze ober krampouezh. Leun a dud veze padai pe pain Fabienne veze sikour anezhi. Ben ober krampouezh pa changement ba-sen. Anzen veze tud. Peut-être amzer da sevel ho penn, da sellet de bier er Ah, krampouezhenn. Non, Mais non, non. hardi, hardi, dor ar prat. Oh! Ya. Ha petra blij deoc'h er pardonioù? Peut-être blij ma pardonioù? Ya, ya, ya. Ah, jo, me, me blije ba pardon na bonitje met an overen. Me, me blije ba, ba an overen de soort kan kan te jou am blije blije bras dan Me, me, me blije. Ha mon pa production na kan. Bon. Ha c'hwi war kanañ ivez? C'hwi war kana? Ya, ya. Peseurt kantikoù a oui kana? Oh, oui, on se malin. Oh, unan bihan. Oh, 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 fin, mar plij. Oh, Sant Barnabé. Ah, buan ha buan. Un tamm bihan. Un tamm bihan. Ya, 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 bihan tout. Rue Sant Barnabé, ur patron bénidiet, elle donne ou supplie, et la pedet. Gwaet ma vehem fidel, de zoai het buhe, et ma hem Dieu nor unde. Je te... Matre, trugale bras. Ya. Matre, matre, kantikoù brav a zo er vro ivez. Ya, met kant ez eo brav se, oh, kant ez eo brav se lâret. Matre, ha deskiñ a rit dañsal ivez zo bet lâret din. Ya. Dañsal rit ur wech bep sul? Ya, dañs de... Ba, ba c'hog me eo bep sul ha, ha bep meur, met n'on met de meur tien, komañs ran kourad. Ah ya, setu, neuze kanañ, dañsal hag ober krampouezh. Ya. Ha setu. Ah ya. Brav ar vuhez. Ya. Matre. Me même plus pa ger me hon on ober me trost har da je nei ha bet ba ma finne mo se me me dañsa an droug ober krampouezh, me wech dein bet se le Ah non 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 non. Mat eo bet trugarez vras, fin, ken ur wech all? Ya, met je no uh, Evit debriñ krampouezh marteze? Oh ya. Mat. Ya. Lavaret e vez ez eus kuzhet un tamm deus memor ar vro en anvioù lec'h. Emaoc'h o vont da welet pegen gwir eo gant displegadennoù Yann-Erwan Plourin, bet filmet gant Ronan Hirrien. Unan eus ar parrezioù kentañ bet krouet gant ar Vretoned eo Langoned, evel ar parrezioù e Plou, Lann ha Tre, bet savet er pempvet hag er c'hwec'hvet kantved. Ur barrez eo hag a oa stag ouzh hini Landevenneg lec'h ma oa un abati bras. E iliz parrez Langoned e kaver tammoù eus an abati kozh kentañ a oa bet amañ gant pilieroù eus an navet kantved. An abati a heulie ar c'hiz kotek. Gant Langoned zo neuze o manati, o abati, savet en enor d'an den hanvet Kunwed, ve kavet e anv barzh kartuler Landevenneg, hag an den-se, quasi sur oa manac'h pe enfin, un den enoret mod penneket e Landevenneg de me soñj oa un den deut deus tuel deus ar mor, vel vije alies. Hag peogwir hon eus ivez o barz e-kichen Cardiff e Pays de Galles, Bro Gembre, Llangynnwyd, eget deus e hirien-se, hag quasi sur memes den. Quoi. E bro Langoned e kaver ter japel en enor da Sant Venole, krouer abati Landevenneg e fin ar pempvet kantved. Unan all eus mener Landevenneg, Sant Voran, en eus roet e anv d'ur c'harter deus Langoned. An Drinded Langoned, tre da Langoned, a zo bet e anv Bever betek ar pemzekvet kantved. Sant Pever zo roud dioutañ e Kembre ivez en anv Bedouir. Stummet eo bet a vro gant ar vener hag ar zen en-dro d'o manatioù ha d'o farrezioù. Stummet eo bet ivez gant al labour-douar eme Yann-Erwan Plourin. Ba ma oa deut da Vretoned, tre ar blaioù per c'hant na c'hant dre vras. Oa ket eo met eo dri devezh evit treuj ar mor. Setu meus bet lâret ha skrivet, velen ket pesamont e fein gallet chañch o mod de vevañ, ba d'o dri devezh. Setu peogwir oaint labourien douar, enfin labourien douar, saverien loened kentoc'h, muioc'h, saverien loened. En tuel d'ar mor, oaint ivez memes mod saverien loened amañ. Ha kement-mañ a vez gwelet en anvioù lec'h. Ha memes frammoù hag anvioù lec'h a gaver a bep tu d'ar mor. Ha tañchoù etre 4000 hag 8000 dervezh arat. En ti kentañ, er greizenn krefed, goudoret diouzh an avel, anvet Hellez, Hendre pe Hengaer, deuet da vezañ kosker diwezhatoc'h. Alies kichen ur menhir pe un hent kozh. Tostik, er Genkiz, ul lec'h klozek ha koad da vir e loened. Hag ul leti, en ti-laezh lec'h veze graet boued a bep seurt. Ha pelloc'h c'hoazh, en nec'h, lanneier da gas al loened a beuriñ ennañ. Menez, Hañveg, Rest pe Sañdi. N'eo ket na samedi na dimanche, peogwir da gentañ tout oa Menez Hañdi, Menez Hañdi. Hag Bon, pe oa bet kollet a mine tro a blavejo c'hwezekan e oa chomet saondi, pezh signifie kement bekin. Mais mine, mines, mines handi e oa menez plus handi. Ha handi, vel havdi e kembraeg, signifie un ti hañ. Un ti lec'h en dud d'un an da vez al loened. Ugent on bet klas kompren petra oa. Ar framm-se a gaver e Breizh-Izel, e Breizh-Uhel hag e Kembre. Meur a gant tachenn e-mod-se en deus kavet Yann-Erwan Plourin e Breizh. Danvez al levr skrivet gantan hag a garche gwelet embannet er bloaz-mañ. A-raok kimiadiñ hon oa c'hoant trugarekaat a-greiz kalon familh Tudil Kreker evit an degemer brav o deus graet deomp hag em boa c'hoant degas deoc'h da soñj e deut er-maez eñvorennoù e dad-kozh Marcel, anvet ar Sel Rubihan. Dre e istor personel e kont evel-just buhez bro Pourlet ha buhez ivez ar brezhoneg er vro. Ar c'hoant hon oa trugarekaat ivez Laetitia Rivoal hag a ra war-dro Nijva Gwiskri evit bezañ roet deomp an aotre da filmañ amañ. Setu, emichañs e vo ganeomp ar sizhun a zeu evit kenderc'hel da gantreal dre ar vro. Kaoz a vo deus Gouel Broadel ar brezhoneg ha pedet em eus ar c'haner Dom Duff. Kimiadiñ a reomp gant un tamm sonerezh. E ya, kavet e vo diouzhtu amañ e Gwiskri, paotred Kan ur C'hrock. Ken vor gwelet, poko trouz, kenavo! Nag un davarnizion lar eus o tud vat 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 peur ei bani je chiche de jobik de lipa Nag un davarnizion lar eus o tud vat na peur bani je chiche de jobik de lipa Na pe oui un tavarnour ive argant kenan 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 Yo a chemer ur garwera gaze italdan Na pe oui un tavarnour ive argant kenan Yo a chemer ur garwera gaze italdan Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na tcheri mes ameuzi wir po tcher innocent Na pe oui un tavarnour ve a chime argant Na tcher mes ameuzi da pe tcher innocent Nag un ivre nourion eus o tud divourus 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 Inez e bolou argant rantang o zud malheurus Nag un ivre nourion eus o tud divourus Inez e bolou argant rantang o zud malheurus Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Idan ubleti mi yan la chet peyote dan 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 La chet peyote dan peyote dan peyote dan la chet peyote dan ke ma me brove louz gana La chet peyote dan peyote dan peyote dan la chet peyote dan ke ma me brove louz gana Garze bout avar nou res pa bout mater me bout me stress me garze bout avar nou res pa bout mater me bout me stress Me garze bout avar nou res pa bout mater me bout me stress me garze bout avar nou res pa bout mater me bout me stress Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin me gare chiche me gare djin me gare lagou davitin Une twer di meilleur, une twer in tawen pet na une twer di meilleur, a gata me chemouez beu. Une twer di meilleur, une twer in tawen beut, une twer di meilleur, a gata me chemouez beu. A ben no blei ti meilleur, timeya, a ben ur blei timeya. A ben ur blei timeya, a ben ur blei timeya. A ben ur blei timeya, a me gwara hirer taina vinek tue dimeya, vinek tue hintan wen peu. Vinek tue wen dimeya, ta gata me chemouez ar beu. Mounette glader erfetan, mounette glader erfetan. Mounette glader erfetan, mounette glader erfetan. Mounette glader erfetan, iwe beuen me mouez jetan, a vinek tue wen dimeya, vinek tue hintan wen peu. Vinek tue wen dimeya, ta gata me chemouez ar beu. A poe ari vitriali, a poe ari vitriali. A poe ari vitriali, a poe ari vitriali. A poe ari vitriali, chemar wen ar a lewe di na vinek tue wen dimeya, vinek tue hintan wen peu. Vinek tue wen dimeya, ta gata me chemouez ar beu. A vinek tue wen dimeya, vinek tue hintan wen peu. Vinek tue wen dimeya, da gata hun hintan ber peu. Vinek tue wen dimeya, vinek tue hintan wen peu. Vinek tue wen dimeya, da gata hun hintan ber peu.